Azul fell-awen, mazal-aɣ nettkemmil i tejmilin akked Yidir, atan tura qrib ad zrin 40 n wussan seg wasmi i ɣ-teǧǧa tqacuct n uẓawan d ccna aqbayli amaziɣ, Yidir. Tikkelt-a nerzu tikkelt nniḍen ɣer Bgayet. Bgayet, dinna i d-ifrurex yiwen unaẓur aqbayli yettidiren akka di Fransa. D win i nḥemmel, nḥemmel-it ama s uẓawan-is, s taɣect-is, ladɣa imeslayen n tmedyazt-ines lqayen. Yufa-d lḥal, ruḥ ddiɣ-d akka ar Kanada d acḥal n tikkal, ixdem-d akkenni kra n tmeɣriwin, ama di Marikan, ama di Kanada, di Yennayer, di 20 avril, aṭas n tiddukla i t-id-iɛerḍen, waki d Mass Ɛli Abjawi. Ad s-iniɣ, Ɛli, azul fell-ak. Azul fell-ak a Racid, azul fell-awen akk dinna di Kanada. Azul akk i wid i ɣ-d-isellen akka di rebɛa tɣemmar n ddunit. Tanemmirt a Ɛli, ɣef wacu i k-d-sawleɣ, acku walaɣ tgiḍ-as yiwet n tejmilt ack-itt i Yidir. Nemsemyaf, nenna-yas di TQ5 ad tt-neǧǧ kan i lmend n 40 n wussan, axaṭer textareḍ-d akken yiwen uẓawan ack-it n Yidir, tessenṭḍeḍ-as imeslayen-ik d tajmilt s imeslayen igerrzen i Yidir, nebɣa ad t-id-nesɛeddi i lmend 40 n wussan seg wasmi i ɣ-yeǧǧa Yidir. Maca uqbel ad nruḥ ad nawi ameslay ɣef annect-agi, Ɛli, a wi yufan, ad ɣ-tesmektiḍ kan, axaṭer aṭas i k-yessnen, akkaki, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ akkaki s telqayt kan, akkaki s tewzel, nekkini ẓriɣ belli d mmi-s n Buḥemza di Ṣedduq di Bgayet, tefruxeḍ, tekkreḍ di tmurt, tesɣareḍ akka tamaziɣt, mbeɛd truḥeḍ ɣer Fransa anda tkemmleḍ amecwar-ik di tmaziɣt, amana s wudem uẓawan, a wi yufan ad ɣ-t-id-tesmektiḍ akk annect-agi, Ɛli, i wigad i ɣ-d-yettwalin. Racid, Ɛli Abjawi, akken d-tenniḍ, si taddart n Buḥemza, di lawilaya n Bgayet, nqerreb ɣer la daïra n Sedduq, nqerreb ɣer Uqbu daɣen, neɣ ɣer la daïra n Bni Mɛuc. Ɛaceɣ dinna, kkreɣ-d di Buḥemza, mi sɛiɣ 11 iseggasen. Umbeɛd sinna, nguǧ axaṭer baba yella ixeddem di Tubiret, di Bwira, deg lweqt-nni. Nekk mi nruḥ ar Bwira, ufiɣ sɛiɣ yiwen zzher d ameqqran, ufiɣ yella le conservatoire, l'Institut de musique, dinna deg Bwira, di Tubiret. Ɛeddaɣ akka kecmeɣ, ɣriɣ di lycée i Lamidun, après kecmeɣ ɣer le conservatoire, l'Institut de musique, ɣriɣ dinna, ɣriɣ 6 iseggasen. Umbeɛd ffɣeɣ-d d aselmad n uẓawan di lkuliǧ, di CEM. Sɣareɣ aseggas d uzgen akkenni. Umbeɛd, di lweqt-nni, di lawan-nni, la première année i d-teffeɣ tmaziɣt, aseggas amezwaru, c'est-à-dire i d-teffeɣ tmaziɣt, ad tt-ɣren. Aṭas, yeɛni, c'est-à-dire iselmaden n tefransist ruḥen, uɣalen ar tmaziɣt, wid n taɛrabt uɣalen ar tmaziɣt. Nekk gar-asen, lliɣ sɣareɣ aẓawan, uɣaleɣ ar tmaziɣt, axaṭer nnan-d, win iḥemmlen tamaziɣt, ilaq ad iruḥ ad tt-iɛawen. Axaṭer lweqt-nni ṭṭalayeḍ mi d-teffeɣ tmaziɣt la première année-nni, c'est-à-dire, nekkni déjà mi nruḥ ad nesɣer tamaziɣt, neqqar en même temps nesɣaray-itt, ad nɣer, cfiɣ akka-yen, ad nɣer ssmana, après ad nɣer ayen ara nesɣer nekkni après. Tfehmeḍ a Racid? C'est-à-dire, yerna lweqt-nni, nekkni mi nella nesɣaray, nekkini ad hedreɣ ɣef yiman, mi sɣareɣ la musique, le statut-nneɣ c'est la 14-1, c'est-à-dire nettwaxelleṣ kullec. Umbeɛd nnan-d ad uɣalem ar tmaziɣt. Neɛlem belli deg tmaziɣt-nni ur ttxelliṣen ara, mi nniɣ-as maɛlic. Nruḥ ad nesɣer tamaziɣt, nɛas ad nesɣer tamaziɣt ɣas baṭel, wala ad tesɣer ayen nniḍen s lexlaṣ. Voilà. Wala neqqim a Racid neqqim waḥed 3 snin akkenni kter ur d-xellṣen ara, mi nniɣ-as maɛlic, aṭas, aṭas iselmaden i yellan akkenni. Voilà. Nesɣer s tin n nnif, axaṭer tamaziɣt fkan-aɣ-tt-id, ilaq nekkni ad tt-nerfed. Ccɣel neɣ s tin n nnif, nuɣal akk ar tmaziɣt. Atan ass-a, atan tamaziɣt teǧǧuǧug, Deg wass ar wass tettnerni, ilaq ad nkemmel, ilaq ad nkemmel alamma tuɣal gar tutlayin nniḍen akkit, ad teṭṭef amtiq-is xir wakki tella akka tura. Tanemmirt, Ɛli, d tanagit, ad nuɣal ɣur-s s lqayt, ma ad nruḥ ɣer daki, ad nexdem di les studios n TQ5 tadiwinit, ad teḥkuḍ akk ɣef annect-agi, acku tasuta tamaynut-agi ilaq ad ẓren d acu i neḥfan akkaki imeɣnasen, wigad i iḥemmlen taqbaylit am keččini, akka i t-id-tenniḍ, mačči ḥaca keččini i t-id-yennan, aṭas mi akken i d-iffeɣ akkenni di tlemmast iseggasen n 90, asaḍuf akken ad sɣaren tamaziɣt ulac iselmaden, aṭas i yeǧǧan yakk ayen i sɣarayen, ama akka i d-tenniḍ d tafransist, d taɛrabt, d uẓawan am keččini, ruḥen ar tmaziɣt, ɣas ulamma ila lexṣaṣ n ttawilat, ila lexṣaṣ, ura d lexlaṣ ad yili ulac-it, neɣ qel n wayen akken i sɛan, waki bac ad ẓren, wigad i d-yettwalin, ladɣa tasuta tamaynut, lecɣal ur ttasen ara akkaki zik, ziɣ armi llan wigad i fkan iman-nsen d asfel i tutlayt-nsen, semḥen yakk di tedrimt d wayen nniḍen, waki d tajmilt-ik i keččini, Ɛli, d wigad yakk am keččini i iḥemmlen tamaziɣt neɣ tutlayt-nneɣ taqbaylit seg wul. Tura, Ɛli, keččini, mi truḥeḍ après ɣer Fransa, tkemmleḍ deg ubrid-agi uẓawan, aṭas i d-tessufɣeḍ iḍebsiyen, akkaki. Ad nuɣal akk annect-agi s telqayt, acku tura ameslay d Yidir, d Yidir. A wi yufan ad d-tiniḍ, ay Ɛli, aḥulfu i tḥulfaḍ mi yemmut Yidir. Aḥulfu i ḥulfaɣ, nniɣ-t-id deg usefru, nniɣ-as, taqbaylit teqlalleḥ. C'est-à-dire, qlalḥen akkit Imaziɣen, akken i qlalḥen akkit, i ḥulfan akk, i ḥulfaɣ ula d nekkini. Xaṭer Yidir, Yidir d laṣel, Yidir d nnif, Yidir d tamaziɣt, Yidir d taqbaylit, Yidir d adrar n Ǧerǧer. Xaṭer, c'est-à-dire, yiwen am Yidir, mi ɣ-iruḥ, c'est-à-dire, ɛla kulli ḥal, yeǧǧa-d ayen ur nettmettat ara. Mi nettan ad iɣib, mi yeǧǧa-d, yeɛni, ilaq kan ad nkemmel deg ubrid-is, a Racid. Mi d tawaɣit tameqqrant s lmut-ayi n Yidir, d tawaɣit, d tayi d tameddurt akken qqaren. Tagi d tameddurt, tagi d tameddurt. Ɛli, nekkini mi t-id-tceggɛeḍ akken i sliɣ-as, ccarweɣ, ccarweɣ, xaṭer textareḍ-d akken yiwen gar, ɣas ulamma aẓawan n Yidir, ulac win ad d-tiniḍ yelha ɣef wayeḍ, neɣ ixuṣ ɣef wayeḍ, yak lhan, mi textareḍ-d akken yiwen akken uẓawan, yiwet tezlit-ines, anda tcekkneḍ-as akken imeslayen s wazal-nsen, nniɣ-as Ɛli ur yeshil ara ad ixdem imeslayen-agi, si kan mi sen-ifka ciṭṭaḥ n wakud, acku a wi yufan ad ɣ-t-id-teḥkuḍ akkaki, amek i k-d-tusa tikti, wakken ad txedmeḍ imeslayen-agi yelhan, akken ad t-id-walin akka wigad aɣ-d-yettwalin akka n TQ5 akka taggara n tedwinit-agi, mi txedmeḍ, acḥal i k-iṭṭef lweqt ar taggara? Ḥku-d, ma d s tefransist, le contexte, amek i txedmeḍ isefra-agi i yelhan, tajmilt i Yidir. Isefra amek i t-xedmeɣ, xedmeɣ-t axaṭer ttwajerḥeɣ, c'est-à-dire, mi sliɣ, c'est-à-dire, yemmut Yidir, d'ailleurs, nekk yid-k i nemsawal deg tilifun, asmi, imar-nni yakan mi yemmut, ma tecfiḍ. Nettwajreḥ, nettwajreḥ akkit. Umbeɛd dinna, ɛeṭṭleɣ cwiṭ i wakken ad xedmeɣ asefru, xaṭer ugadeɣ, c'est-à-dire ugadeɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, c'est-à-dire ugadeɣ ad sxeṣreɣ, xaṭer Yidir, akken i d-nniɣ zgelli, Yidir d yiwen i d-aṭas i teqbaylit, aṭas i yidles-nneɣ, d yiwen, d lɛebd yiwen yellan, c'est-à-dire, ma txedmeḍ lḥaǧa, ilaq ad txedmeḍ, ad teɛǧeb akk i lɣaci. Xaṭer Yidir, ilaq ad txedmeḍ tajmilt meqqren, ilaq ad txedmeḍ lḥaǧa yellan zeddiget mliḥ. C'est pour ça ɛeṭṭleɣ a Racid, qqimeɣ akken waḥed 20 wussan akken i s-xedmeɣ asefru. Mi yemmut, yeɛni, qqimeɣ waḥed 20 wussan. Tanemmirt Ɛli, ur d-iniɣ tanemmirt tikkelt nniḍen, i wacu? Acku mi t-id-tessufɣeḍ kan i tikkelt tamezwarut yakk, tessawleḍ-aneɣ-d i TQ5, tebɣiḍ ad tefkeḍ l'exclusivité i TQ5, i wakken ad t-id-tesɛeddi d tamezwarut, maca nenna-yas d akken nufa-t acek-it mliḥ mliḥ, ad s-nefk l'exclusivité i wass 40 n yum mi yezran, mi yemmut Yidir. Ihi, ɣef wacki t-neǧǧa akka ar tura, nesmenyaf ad yili à l'occasion neɣ ilmend n 40 n wussan si tmettant n Yidir. Aṭas i ɣ-d-iqqaren i wacu akka, mačči aṭas, llan kra i ɣ-d-sawalen ad qqaren belli aṭas i teqqimem di Yidir, nniɣ-asen mačči aṭas. Ayen i neqqim di Yidir drus, axaṭer Yidir iɛac, yedder yid-neɣ ugar n 45 iseggasen, yedder di yal axxam aqbayli, amaziɣ, ihi 40 yum drus. Nekkni mazal nettkemmil ad nhedder fell-as, ama d 40 yum, ama ugar. Tura, Ɛli, ma ulac aɣilif, ad ɣ-t-id-ɣreḍ usefru-agi, tellement nekkini, personnellement, iḥuza-yi mliḥ, mliḥ. Awi-d, qbel ad nruḥ ad s-d-nsel, awi-d, ɣer-it s uqemmuc-ik. S yimi-k, suref-iyi. Ad t-id-iniɣ. Qqar-as: Sliɣ i wedrar yemcenqer, i tignaw mi tenhewwal. Dda Yidir, mmi-s n Ǧerǧer, i iruḥen ur d-ittuɣal. Taqbaylit meskint teqlalleḥ, f mmi-s yeẓẓlen di tesga. S imeṭṭi mi d-tesleḥleḥ, ulac win ur tḥuza tiyita. Tamaziɣt meskint teqlalleḥ, ɣef mmi-s yeẓẓlen di tesga. Mi t-ssufɣen gar lelwaḥ, temmermeɣ yuɣal d uninna. Asbiṭar, hôpital n Bica, isem-ik ɣur-neɣ d ilili. Dda Yidir d itri yeḍwa, yewweḍ-d ar ɣur-k yexsi. Iɣsan-ik di talwit, ay ameɣras n tmusni. Tabrat-ik tewweḍ arraw-ik, telli-yasen-d tamuɣli. Isem-ik yezger tilisa, yewweḍ merra lberrani. Dda Yidir ur temmuteḍ ara, yis-k ara nkemmel tikli. Aẓawan tebniḍ f lsas, trucceḍ s isefra ḥninen. Ttxil-k, ttxil-k, zul f Dda Lwennas d wigad yemmuten. Yeǧǧa-d tamurt n imawlan, ɣas akken mebla lebɣi. Dda Yidir, mmi-s n At Leḥsen, iɣab fell-aneɣ am yitri. Yeǧǧa-d tamurt n imawlan, ɣas akken mebla lebɣi. Dda Yidir, mmi-s-nni n At Leḥsen, yettwanṭel d aberrani. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛli. Awal-ik aneggaru, Ɛli? Awal aneggaru, ad k-iniɣ tanemmirt-inek a Racid i keččini i d-issawlen, tanemmirt i TQ5. Ssarmeɣ-as teɣzi n leɛmer. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq akk Imaziɣen, ilaq ad ɛawnen TQ5. Voilà. U tanemmirt i keččini a Racid, d yiwen ixeddmen ɣef yidles-nneɣ seg wul. Ama kečči, ama s twacult-ik, ama s, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt a Racid. Voilà. Ad d-iniɣ akk Imaziɣen, Dda Yidir yemmut, bṣeḥ yeǧǧa-d agerruj ur nfennu ara. Ilaq kan ad nkemmel abrid-is, voilà, ad nkemmel ayen i ɣ-d-yeǧǧa, d wayen i ɣ-d-ǧǧan wiyaḍ, voilà. Akken i qqar Meɛtub, ad t-iṛḥem Ṛebbi, wa ad iṛuḥ, wa ad immet, wa ad d-ilal. Ilaq kan ad netbeɛ abrid-nsen. Voilà, Racid. Daya, tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Ɛli, kenwi d kennemti i d-iqqimen akka yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ, ruḥet, ayaw, ad nesmeḥses i tezlit-agi i s-yerra Ɛli Abjawi i Yidir. I sin ad tt-nekfu, ad nemlil di tedwilin i d-itteddun, di tejmilin i d-itteddun n TQ5, ihi qqimet di talwit. Taqbaylit meskint teqlalleḥ f mmi-s yeẓẓlen di tesga. S imeṭṭi mi d-tesleḥ. Leḥleḥ ulac win ur tḥuza tita. Tamaziɣt teqlelleḥ, mmi-s iẓlen di tesga. Mi t-ssufɣen gar lelwaḥ, mermeɣ yuɣal d uninna. Sliɣ i wedrar yemcenqar, i tegnaw mi tenhewwal. D Yidir mmi-s n Ǧerǧer, i iruḥen ur d-ittuɣal. Asbiṭar, a l'hôpital n Bica, isem-ik ɣur-neɣ d ilili. D Yidir ad itri yeḍwa, yewweḍ-d ar ɣur-k yexsi. Iɣsan-ik di talwit, ay ameɣras n tmusni. Tabrat-ik tewweḍ arraw-ik, telli-yasen tamuɣli. Sliɣ i wedrar yemcenqar, i tegnaw mi tenhewwal. D Yidir mmi-s n Ǧerǧer, i iruḥen ur d-ittuɣal. Isem-ik yezger tilisa, ay yewweḍ merra lberrani. D Yidir ur temmuteḍ ara, yes-k ara nkemmel tikli. Aẓawan tebniḍ f lsas, trucet isefra ḥninen. Ttxil-k zulef-d Lwennas d wid yemmuten. Sliɣ i wedrar yemcenqar, i tegnaw mi tenhewwal. D Yidir mmi-s n Ǧerǧer, i iruḥen ur d-ittuɣal. Yeǧǧa-d tamurt n imawlan, ɣas akken mebla lebɣi. D Yidir mmi-s-nni n At Leḥsen, iɣab fell-aneɣ am itri. Iǧǧa tamurt n imawlan, ɣas akken mebla lebɣi. D Yidir mmi-s n At Leḥsen, yettwanṭel d aberrani. Iǧǧa tamurt n imawlan, ɣas akken mebla lebɣi. D Yidir n At Yanni, yettwanṭel d aberrani. Sliɣ i wedrar yemcenqar, i tegnaw mi tenhewwal. D Yidir mmi-s n Ǧerǧer, i iruḥen ur d-ittuɣal.